Nyog ang mga programa kan UNC asin mga impormasyon para sa dekalidad na edukasyon. UNC on the air sa indong makakaiba si Noel Gutierrez bilang anchorman asin ang bilog na puwersa kan University of Nueva Cáceres. Be future ready at UNC. Let us put ourselves in the presence of our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Heavenly Father, the fountain of life, wisdom, and love, teach us to ever cherish our university motto, Non Scholae Sed Vitae, not for school, but for life. Let this lofty aspiration evolve into a treasured inspiration to love life and to live love in a lifelong learning. Guide us to nurture better tomorrows for the countless young people striving for meaningful lives. Strengthen us to champion excellence, but above all, transform us to become morally upright, responsive, and responsible servant leaders. In a most special way, shower your bountiful blessings on our students, teachers, employees, administrators, alumni, and retirees, so that as one family, we continue to care and share in our home, away from home. May the Mother of Perpetual Help, our patroness and star of the sea, accompany us amidst trials and difficulties in our journey towards a joyful coming home in the bosom of our Lord Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Marhay na hapon po mga ka-Greyhounds. Ang oras na po ngunyan, alas 12:25 nin hapon. Mga ka-Greyhounds, aldaw na naman ng Sabado kaya mag-iribana na naman po kita. Ngunyan na udto sa sarong. Oras na naman na edisyon kan sa tuyang programa kan University of Nueva Cáceres and UNC on the air sa DZGB. Mga importanteng informasyon ang ihahatod niya to hali sa man iba't ibang departamento kan UNC na siguradong
gustong-gustong maaraman ka mga estudyante, as in mga magurang na nakaantabay ngunyan sa satuyang programa. Mayo po akong co-host ngunyan, mayo si Madam Faye Laraya. Ngunyan, taigwa po mo siya ning pag pinagkakabisihan at huli po official na po na nagbukas ang school year 2023 to 2024 sa University of Nueva Cáceres. Sa katunayan po, kansubanggi lang po, natapos na ang orientation seminar for college students. Pero, day pa man po giraray nagpupundoan sa tuyang enrollment. Enrollment is still ongoing po. Kaya si mga gusto po mag-enroll sa UNC, pwede pa po mag-visit lang kamo sa samuyang website www.unc.edu.ph or mag-text sa samuyang hotlines ang 0963-203-9151 o mag-email kay Ma'am Janet Cantor sa admission@unc.edu.ph. Alright, mayo po si Ma'am Faye Laraya, pero may kaibanan po kita ngunya na co-host ko. Pabisto ko na po si Indo, si Sir Eman Tihara. Sir Eman. Hello. Good afternoon everyone, and maugma po kami na may bagong tindong niyan na Sabado para sa DCGB UNC on the air with Sir Nong. And sa gabos ng pagdadangog kang sa tuyang programa, marayin hapon po sa inyo, gabos. Yes, Sir Eman. So, bago ko po na ng sa tuyang programa, gusto ko lang pong bation ang mga nasa President's Office, sina nakaibanan ni Madam Faye Laraya, sina Ma'am Rita, si Ma'am Mia, and then si Ma'am Charina na pirmiman na nagtatabang sa ko para mag-assist kay Madam during our live program. And then, Sir Eman, good afternoon sa imo. Ano ang mensahe mo sa mga nakaantabay na nagdadangog niyan digdi sa UNC on the air? Yes, sa mga nag-aantabay ngunyan, welcome pa din kamo mag-enroll sa University of Nueva Cáceres. Kung kamo'y mga kahaputan, pwede kamo maghapot sa tuyang official Facebook page. Active po siya 24 hours, and pwede rin po kayo mag-email or apodanta po ang numero ni Ma'am Janet Cantor na 0963-209151 or mag-email sa admissions@unc.edu.ph. And kung gusto mo rin magbisita sa UNC, open po ang satuyang admission enrollment po from Monday to Saturday po, from 8 p.m. to 5 p.m. So pwede po kayo maghabol, hindi pa po late. Pwede pa kita makahabol sa tuyang pagklase. Ma'am Faye, kung ika po hapoton, siyempre ang satuyang Madam na... Sir Eman, mayo mo niyan si Madam Faye sa... Ay, mayo si Madam Faye. Si Ma'am Faye Natividad. Ang yaw sa to si Ma'am Faye Natividad. Mayo, kitang gawa lang yaon, tigdingon yan. Kala ko yaon siya, na-miss na tulos siya, no? Oh, Anyway. ang hapot ko sa imo, Sir Eman. Sir Eman, ngunya na nagbubukas na ang klalasihan sa University of Nueva Cáceres. Saan ka na-excite? Na-excite ako. Actually, kaso hapon, nagtawag kita ng mensahe sa orientation night. Siguro last night ito ka mga freshmen sa Sports Palace, no? And naugma kita na mahiling ang sa tuyang mga estudyante, lalo na sa mga tigdulanta sa Ararayo. Kasi talaga, no? Mas maugma kita na dakol kita mga nahiling ng mga estudyante hali sa Ararayo. And sa tuyang mga effort, mas na-appreciate ta. And dakulang bagay na nagtiwala sinda sa UNC, and sabi kay ni Madam Faye Laraya, don't quit until graduation day, no? Yes, I'm sure Eman, super excited ka man, lalong-lalo na araw kang napag-ulayan ta last week po digdi sa tuyang programa. Naging bisita ta po ang Dean kang sa tuyang School of Law. Ini po si Sir Eman, mga ka-Greyhounds. Ini po si Sir Eman. Nag-enroll po iniyo sa Juris Doctor sa University of Nueva Cáceres. Kaya I'm sure excited na ini sa pagbubukas kang klase ngunyan na 2023 to 2024. Okay. Sir Eman, speaking of mga kina-excited ta, abangan taman ngunyan na hapon po ang satuyang mga bisita hali sa tulong departamento kan UNC. Iyon ni ang College of Education, Criminal Justice Education, as in ang School of Graduate Studies. Ihahatod po ninda ang mga maray na baleta
bareta hali sa indang departamento asin informasyon na siguradong exciting para sa mga nakaantabay ngunya na hapon. Yan po mga ka-Greyhounds, pakatapos lang po kan makapirang patalastas. UNC On The Air on July 15 kada Sabado alas 12:15 nin udto. UNC On The Air hatod sa Indo kan University of Nueva Cáceres. Sa Indong mahihinanyog ang mga programa kan UNC kasin mga impormasyon para sa dikalidad na edukasyon. UNC On The Air. Sa Indong makakaiba si Noel Gutierrez asin ang presidente kan UNC, Madam Faye Patria Lauraya. Be future ready at UNC. UNC On The Air. With HiFlex learning modality, UNC is your best bet. HiFlex is a nurturing learning environment. Experience Alagang UNC. Less travel costs and expenses, more savings. More family bonding and quality time together. I can manage my time to balance my studies and hobbies. More opportunities for learning while earning. With UNC's HiFlex learning modality, students can learn at their own place, own space, and own pace. Only at UNC. Alright, welcome back po mga ka-Greyhounds. Para sa maging exciting ang satuyang hapon ngunyan, Sir Eman, ano ang inihanda ta para sa satuyang mga paradangog? Naghanda kita ning mas exciting. Yan. Ay, klaruhon ko lang pala, Sir Nong, so bago si number natin na uta sa tuyang mga paradangog, i-correcta, sabi ka sa tuyang very energetic, beautiful, and single na si Ma'am Janet. Ang number po na kukontakon sa UNC kung may mga concerns po kamo, 0956 130 1775 o 0907 1566 898. So ulit na po yan ha. So ulitin ko po mga ka-Greyhound sa Legazpi, 0956 130-1775 or 0907-1566-898. So, ang masimbag po sa Indo kaya totoong tao po. Bako pong hologram o ano po. Totoong tao po and very active po sinda sa Facebook, Messenger and sa gabos ng pong digital social media po. Ang Satuyang University. Okay, balik duman sa tuyang exciting na mga tigprepara ngunya na pagkahapon. Mataw kami ng special prizes para sa 5 inot na makakapag-register sa online application for enrollment. So, ibig po, 5 special prizes. Free tuition po ang 5 makaka-register. Baka pong free tuition. I-comment lang po sa Facebook Live kang UNC as in DCGB ang screenshot kan sa indong registration confirmation para manggana po kamo ng special prizes. Kaya mag-register na kamo mga ka-Greyhounds. Ngunyan po, hanggang sa edisyon na mga kansatuyang programa. Sir Eman. lang. Ipapabisto to pa nga niyan sa tuyong mga bisita ko niya na hapon. Ayaw, gusto mo. Ipakabata ka lang. Ikala mo tapos na. Ngunyan po mga... Yes or no, go. Ngunyan po mga ka-Greyhounds na hapon, may mga makakaibanan po kayo tahali sa tulong sa araw po ka nasabi ko sa bago, tulong departamento kang UNC. Yun po ini an School of Graduate Studies, College of Education, as in Criminal Justice Education. So, dito na po pahalo yun pa
i-introduce ko na po ang inot. Ini po, program head, as in, Bachelor of Elementary Education sa College of Education. Ini po mayong iba si Dr. Melvy Briones. Good afternoon, ma'am. Hello, good afternoon sa gabos na nag-aantabay, Sir Eman, Sir Noel. Salamat po sa invitasyon. It's an honor and a pleasure to join you in this program. Thank you, sir. Thank you very much po, Ma'am Melvy. And then, saro pa po, nabisita taman ngun na hapon. Siya po, Dean kang Criminal Justice Education, as in OIC Dean man siya kang College of Arts and Sciences. Ini po mayong iba si Dr. Lorly B. Tanhay. Good afternoon po, Ma'am Lorly. Hello, good afternoon to all viewers and listeners of DZGB. Marhay na odo po sa Indagapos. Yes, ma'am. Good afternoon po. And then last but not the least, igwa po kitang representante kang School of Graduate Studies. Ini po si Assistant Dean of School of Graduate Studies, si Sir Michael Basister. Good afternoon, sir. Good afternoon, Sir Nong, and good afternoon sa gabos na nagdadangog o nagdadalan sa programa. Alright, sir. Good afternoon po sa Indo. Inot po, hahaputon ko po kamo saro-saro mga madam and sir. Ano po ang inuton ta na si Ma'am Melvy kang College of Education. Ma'am Melvy, ano po ang naging preparasyon kang College of Education? Ngunya na nagbukas or sa pagbubukas kang kralasihan ngunya na school year 2023 to 2024? Salamat po. Inot na inot. Gusto kong ipabisto giraray sabihin sa mga nagaantabay ang mga programa po na ino-offer mi digdi sa College of Education. So iga po kami ning Bachelor of Elementary Education, BEd. Iga man kami ning Bachelor of Secondary Education. Iga kami ning mga majors in English, Filipino, Math, Science, Social Studies, Physical Education o yung BPED, tapos ini pong Bachelor of Special Needs Education, major in Teaching Deaf and Hard of Hearing Learners. So yan po yung mga programa ming iyan na ino-offer sa College of Education. As in, ang pinakamagayon po mga tugang, ini pong duwang ini, BEd saka BSEd, kami po level 3 PACOCOA accredited. Gustong sabihin po kayan, gabos na programang ini sa preparasyon mi, pigme-maintain mi po, ta kami po accredited, gabos po na programa mi, naabot mi si standard na pigset, kang sa tuyang mga government, lalo kang PACOCOA o ini pong Philippine Association of Colleges and Universities Commission on Accreditation. Para po sa mga estudyante, sa mga magurang nagdadangog, gustong sabihin po kayan, ang gabos na mga courses po igi sa education, magayon po above standard or above the standard ang samuyang tinataong serbisyo sa tuyang mga estudyante. So yan po, liban po dyan, kami din po naghahanda po kami sa samuyang inaapon na ISO accreditation. Iyan po, kadagdagan po yan sa inaapod na PACOCOA accreditation. Gustong sabihin po kayan, mga tugang, gabos po talaga digdi sa tuyang eskwelahan, sa tuyang college, makakasiguro po kita na maray ang sa tuyang itinataong serbisyo. Siyempre, ngunya na summer, ang pinaka-importante man, ang preparation na ginigibo kang sa tuyang mga faculty. We are highly qualified. Gustong sabihin po kaya ng sa tuyang mga faculty digdi sa education, mga master's degree holder, mga doctorate degree holder. So, nakakasiguro po ang mga magurang na nasa maray, nakamot ang sa indubong mga aki. So, yan po. Kadakol pa po akong gustong sabihon tungkol sa mong preparasyon. Pero ganyan ko po isa-summarize ang samuyang pagpreparar na bako pong suba-suba. Sir Noel? Thank you very much po, Ma'am Melvy. And then, magduman naman kita sa Criminal Justice Education as in sa College of Arts and Sciences Dean na si Ma'am Lorly. Ma'am Lorly, ano po ang naging preparasyon tango niya na school year 2023 to 2024?
Ayan, good noon once again po sa gabos na viewers and listeners ng DZGB. Again po, ako po si Lorly Tanhay, the Dean of the Criminal Justice Education and at the same time the OIC of the College of Arts and Sciences. So under CJE po or Criminal Justice Education, we offer po the most in-demand and employable courses in the college. The Bachelor of Science in Criminology. Sa Arts and Sciences naman po, we offer AB Psychology, Political Science, and Bachelor of Science in Biology. Saro po yan sa haluyan ng kurso na ino-offer kang UNC since 1953 pa po yan. So gabos po ining program na ini kan Arts and Sciences are qualifiers for the Fast Track Program Level 3, PACOCOA accreditation this school year. So currently nasa second level ng PACOCOA accreditation. So, ibig sabihin po is we really offer quality instruction and services to our students. Kasi bago po sinabi ko pong in-demand ang kurso na BS Criminology. Bakit po? Kasi po napakalaki po ng employment demand or yung pangangailangan ng ating gobyerno ng mga lingkod bayan. Lalong-lalo na po sa PNP, sa Bureau of Fire Protection, sa Bureau of Jail Management and Penology, sa Bureau of Corrections, Philippine Drug Enforcement Agencies, Coast Guard, Armed Forces of the Philippines, and marami pong government and private entities that offer safety and security services, public administration, and law enforcement. So, dyan po sa mga agencies na yan, dai po nagbababa sa 3,000 ang recruitment kayan taon-taon. So, talagang halangkawan po ang demand. So, pag nag-criminology po sinda, so possibly po, dakulan po ang tsansa na ma-employ tulos in the right after their graduation. So, nagbibigay din po itong mga agencies na to ng napakalaking starting salary. So, dahil po yan nagbababa sa 37,000 kapag nasa law enforcement agencies ka po. So, according po sa Republic Act 11131, ang registered criminologist po is first priority in the selection and recruitment process ng mga personnel sa law enforcement sector. So, malaki po talaga yung chance nila na ma-employed agad right after their graduation. So, sa lalo naman po ang Arts and Sciences, yung mga gusto pong maging lawyer, maging public administrator, igawaman po kitang political science program. So, sa katunayan po, mostly kang sa tuyang mga mga empleyado sa LGUs, talagang from University of Nueva Cáceres, Political Science Department. Igwaman po kita sa mga gustong mag-adal, pang behavior kan tao, gustong maging psychologist, maging mental health practitioners, igwaman po kitang psychology program para sa INDA. And syempre po si Kuya Dong, si mga gustong maging doktor, maging researcher, or scientist in the future, yaon po ang biology program. So in fact po, kadakulan na pong mga doctors na yaon po sa medical sector, nagtatrabaho ngunyan. So when it comes to preparation naman Kuya Dong, pasensya na medyo halaba si ko. Okay lang po sir, mayaman kitang time, digdi. Okay lang po ma'am. Time limit. Iyo po, dadali-dalian ko na lang po kasi I am covering 2 programs po, 2 colleges po ang PIG. Bibida ko ganyan, pakulang po ang Criminal Justice Education. Siyempre po, Arts and Sciences din. Okay, sa preparation sir tradisyon na po yan kang UNC. Kami po sa Gabos, na ihanda ang mga professor. Si facilities, si equipment, laboratory, library, and other student services that will ensure the delightful learning experience of our students. So igwa po ako digding pig-prepare na gusto kong i-share sa mga nagdadangog or mga nagdadalan ngunyan. Ang preparation na po, lalo na sa Criminal Justice Education and College of Arts and Sciences, nahahati po siya sa instruction, sa faculty development, sa curriculum, and linkages, laboratory, and facilities po. So, inuton ko po sir ining sa instruction, So, when it comes to instruction, yan po dyan ang paghahanda kan sa itong mga professor, kan sa indang mga learning kits. Yan, igwa po kami mga learning kits. That includes po yung outcome-based syllabi, kan sa ito yung mga faculty, para po pag nagtaos nila kang instruction nila, kang lesson, dire-diretso po, seamless po ang instruction.
So igwa man po kita ning mga course assessment and evaluation plan, tig-update na naman po si mga library resources para po may magamit ang sa tuyong mga estudyante. Si mga presentations, gabos po yan na yaon na sa learning management system kan sa tuyong estudyante, which is the Google Classroom. Pero po sa bago pa na dapat abangan po, ini po pala, although na-mention na ini kasi bago sa commercial po nindo, na ini pong high-flex class. Yan. So, saro po yan sa dapat abangan, no? Ang implementation kay ining high-flex class na kung saan po, very flexible po ini po yan nung sa mga estudyante. So, lalo na po sa mga estudyanteng nagtatrabaho, yan, si mga working students po, mga nasa harayong lugar. So, very favorable po ini sa inda. So, kasi may options po sila na mag-on-site or mag-online. So, yan po ang sa instruction. Pag-abot naman po sa faculty development, ang sa tuya pong mga professor, handang-handa po dyan. So, nagkaigwa po kita ng mga series of trainings and skill certifications. In fact po, si mga faculty na po, nag-undergo po sila ng skill certification from Google. So, sa naman po sa criminal justice education, ang sarong pong faculty na si fire officer nila yan, nag-undergo po siya ng forensic ballistics specialization course sa Baguio. So, and ito po, Sir Nong, good update din po ito. Kadaklan po sa mga faculty nag-graduate na ng masteral. So, very qualified po talaga si Sir Nico. Shout out pala kay Sir Nico, kay Sir Joshua, kay Ma'am Maiden, kay Ma'am Charmaine, and dahil ko na po pangaranan sa iba, no? So, kadakol po kayan. So, sarap po yan sa mga magagayon na preparation kan sa tuyang mga faculty. Si mga NSTP teachers din po, nagkaigwa ng training sa Cebu, si mga faculty sa PE, nag-undergo man po sinda ng training sa Legazpi through the sponsorship of the Commission on Higher Education. So, ready po ang sa tuyang mga faculty. Pag-abot naman sir sa curriculum, ini po, may bagong offering po ang College of Arts and Sciences. Okay? So, ini po ang piga-apod ng straight programs from college to masters in just a matter of 5 years. So, imagine po, 4 years to 5 years, meron ka ng master's degree. So, ini po ang piga-apod ng AB Political Science program to Masters in Public Administration. So, and saro pa po si AB Psychology to MAED and Guidance in Counseling. So, sa mga board exam subjects naman po or board exam courses, by the way po under my unit, ang mga may board exam po yung BS Criminology and Psychology. So, sa board exam courses naman, Sir Nong, strengthen mi po, no? Tibay mi lalo ang implementation kang board exam preparation program. So, sa ngunyan po, we will be introducing a techno-based mechanism or program that will help the students to understand and master the concept for the board examination. So, techno-based po siya, kaya they can visit, they can use that anytime, anywhere, at their comfort zone. So, while traveling, pwede silang magkaigwa ng enhancement. So, mayo pong limit. So, iyo po yan ang sa board examination. So, saruman po sa pwede nindang abangan or dapat talagang abangan, iyo po ang pag-open kang Arts and Sciences kang ITIA program for Political Science. So, nasa application process kami nganyan, kang ITIA program, and ito din pong distance education for Arts and Sciences program. So, madali na po sir, no? Ini pa pong strong partnership and linkages. Medyo kadakal mi po kayong pinaghanda talaga. Gusto mi talagang sulit na sulit, no? Ang entry kang sa tuyang mga estudyante na mga classes digdi sa UNC. So sa strong partnership and linkages po, nagkigwa po kami ng MOA with, ito po for criminology, igwa po kaming MOA with the Regional Training Center Camp-Simeon Ola. So na kung saan po, ining UNC lang po ang nagigibo kayan, criminology program, na nag-i-immerse po ang samuyang mga estudyante sa mga actual, no, sa mga regular policemen na nag-undergo ng training po sa Regional Training Center 5. So kung ano po ang tinutugdo sa INDA as regular police, iyo man po si pigtutugdo sa muyang mga estudyante. Kaya dahin ako culture shock ang mga estudyante mi pag malaog na sa law enforcement sector. Kasi aram na ninda kung ano ang magiging life kang sarong trainee.
So, nai-engage na sila duman. And the good thing about this is, nafa-familiarize si mga estudyante kung ano yung mga dapat nilang gawin in times na nayaon na sila duman sa training center. Sarap pa po pala, first in the Philippines ini, Sir Nong, UNC lang din po ang pilot kaini na nagkaigwa po kita ning training, no, kang mga estudyante sa EOD, Explosive Ordnance Unit, and K9, na kung saan po si mga akita po pigturok doon po, no, kung kang ang mga protocols, no, ano mga dapat gibuhon kang sarong EOD and paano po maiiwasan, no, so ang mga incidenteng arab kayan. So tinurok doon si mga estudyante and they are being certified po as a junior blaster, no. So nire-recognize po yan, inisyu po yan ng EOD K9 unit ng Naga City PNP. So sa BGMP po nagkaigwaman po kaming MOA for the internship program of our students, as well as in Camarines Sur Police Provincial Office. Sa lado naman po kang biology, igwa po kaming MOA with the DENR, PENRO, so the Provincial Environment Office. And sa psychology students naman po, we have MOA with San Fernando National High School and other LGUs for the internship program of our students in psychology. Pero pa po ini, Sir Nong, sa mga nagka-irinot minang MOA, dahil ko na po babarang itong kadakol po ito. So, igwaman po kitang in progress IP, Sir Nong. In progress po ang MOA mi with the DOST National Office po ini, particularly Philippine Nuclear Research Institute. Tagusto mi po ining mga biology students na nagkakrala sa digdi sa UNC, magkaigwa pong first-hand information and training exposure, no, sa Philippine Nuclear Research Institute. And at the same time po, wini-work out mi din po, Sir Nong, ining partnership mi with De La Salle University main campus for the internship and training program din po ng BS Biology students. So kadahulon mi po yung programa para sa, ang hapon mi po kaini is Great Internship Program, no? So na kung saan mamamaster po kang estudyante, mabibuild po, no, ang confidence kang estudyante para paglaog ninda sa employment, they are very much ready po. So internship and skill certification, sarap po yan. So and finally po, Sir Nong, ito na lang yung sa laboratory mi po, ang criminology po, igwa po kaming newly renovated forensic laboratory. So, and nakapag-acquire man po kami ng mga gamit, no, for our laboratory. In particular po, nag-igwa kami ng mga gamit for the basic life support training and other life-saving activities. Pero pa po yan sa mga continuous improvement na pigigibo mi sa College of Criminology. So, iyo po ito, Sir Nong, ang mga preparation mi para sa semester na ini, school year 2023-2024. So, thank you very much po, Sir Nong. Back to you po. Ready na ang college criminal justice education. Bako lang ang criminal justice education. Nabanggitan man kasubago ni Madam Lorely na si mga training, si mga certification kan sa tuyang mga faculty nagibo na, tapos na. So, ang sa tuyang po mga faculty sa UNC, ready na po talaga na puunan ang klase ngunyan na school year 2023 to 2024. Alright, thank you very much po, Ma'am Lorely. Ngunyan po, dumananta naman po ang School of Graduate Studies. Sir Mike Basister, kamo po sa School of Graduate Studies, aram ko po, iba man ang sa indong mga estudyante. Bako ini si mga kakagraduate pa lang ning high school. Ini po mga nag-graduate na ning bachelor's degree. Ano po ang pagkakaiba kang preparasyon nindo? Ano si naging preparasyon nindo niya na karalasihan? Yeah, good afternoon again, Sir Nong, and sa gabos na parang tabay. So sa School of Graduate Studies, aron kang sinabi mo, iba man ang grupo kang mga estudyante midig di sa grad school. So ang mga estudyante midig di mga professionals na sa field, meaning graduate na sila ng college, and most of them are kadaklan kang mga estudyante digdi nagtatrabaho na sa kanya-kanya nilang field. So ang mga programa na tiga-offer mi sa graduate school, we ugwa kita ning master's program and ugwaman kitang mga doctorate program. So
For the master's program, uga kitang Master in Business Administration para sa mga businessmen and nagtatrabaho sa business establishment. Then uga man kitang Master of Arts in Education para sa mga paratukdota sa Department of Education from elementary hanggang sa senior high school. So uga kitang tulong track dyan, so Educational Leadership and Management. Uga kitang Master of Arts in Education major in Guidance and Counseling, and uga man kitang Master of Arts in Education major in Special Education. Then related sa education man, ang ibang teachers or paratukdo pwede man sila mag-enroll sa Master of Arts in English, Master of Arts in Filipino, Master of Arts in Teaching Mathematics, and also Master of Science in Environmental Science. So, and ang School of Graduate Studies, agaman programa para sa mga librarians sa mga eskwelahan, sa elementary, secondary, siring man sa mga higher education institutions. So, uga kitang Master in Library and Information Science, and duman sa mga professionals na nagtatrabaho sa mga government agencies and non-government agencies, so pwede silang mag-enroll sa Master in Public Administration. Then after master's program, kung gusto pa nindang idagdagan ang sa indang kaaraman sa indang field, pwede silang mag-enroll sa doctorate program. Uga kitang Doctor of Philosophy, major in Behavioral Management, and uga man kitang Doctor of Education, major in Educational Management, and major in Filipino language and literature. So para sa daman sa hapot mo na preparation kang School of Graduate Studies sa ngunyan naralaugan sa first semester. So na-mention na ni Ma'am Lorly, I think halos pares man lang ang preparation mi sa School of Graduate Studies, pag-prepare kang faculty, kang mga facilities, and other learning kits na gagamiton for the first semester. Ang pakakaiba lang, sa School of Graduate Studies, nag-offer kami ng pure online. So, ang focus mi, preparation ka mga virtual learning environment kang estudyante na gagamiton sa first semester. So, focus on the learning management system and other devices or materials na kaipuan sa virtual learning environment. And during this summer, nagkagawa kita ng mga trainings man. Specifically, nag-organize ang School of Graduate Studies in training for the seminar workshop on academic practice, so in partnership with the University of the Philippines, Los Baños, and the University of Liverpool in United Kingdom. So, tigirasmi ang mga nanodanmi kang nag-klase si mga tig-send na participants duman sa postgraduate on academic practice kang University of Liverpool. Then, tig-conduct naman si Nurture 7.0 or yung research forum na tig-pahiling ta si mga naging project kang graduate students kang nakaaging semester. And tig-invite ta si mga recipients kang Coursera Scholarship Program kang UNC kung sa tigtawan ng taning free Coursera access si mga selected na teachers kang Department of Education, specifically Department of Education Naga City Division saka Department of Education Camarines Sur Division, and partnership with the Regional Office of DepEd. So yan lang Sir Nong, alam ko ano na kita sa oras. Dayman Sir Mike, may hapot po ako sa Indo. Kung halimbawa po baga, ako taga-Albay ako or taga-Sorsogon. Tapos, interesado ako mag-enroll sa college o sa School of Graduate Studies. Na-mention mo po kaso bago si itong pure online. Pwede ta pong expound ta pa ini marayta. Sigurado kita gunyan po nga ni may mga nag-enroll kita ngunyan sa na taga-Albay na sa School of Graduate Studies. So para po sa mga interesado man na mag-enroll na taga-Digdin, na Hararayo sa Tuyang Campus, paano po ini? Sige. I think aram tama na dahil sa pandemic nag-agwan ng panibagong opportunity ang mga estudyante na maka-access sa quality education, especially sa higher education. So bako lang po from Naga City or Camarines Sur ang nagiging estudyante kang UNC School of Graduate Studies. So nakaka-agwaman kita ng estudyante halos sa Albay, Sorsogon. So sa halos gabos na province kang Region 5,
And bako pa kayan, gapakitang estudyante from other parts of the Philippines like Mindanao, Cebu, and other parts of the Philippines, and also Filipino students based overseas. So, wakitang students naka-base sa US, sa Dubai, sa New Zealand, and other parts of the world. So, dahil sa pure online learning modality or high-flex learning modality na offer ta, so may choice ang student na mag-attend purely online, then may choice man sinda na mag-attend kang mga face-to-face sessions na tigpapaapod kang faculty. So from enrollment, they can process their enrollment online, so they don't have to come to the university just to process the enrollment, and they maninda kay puhan magdigdi sa university para maka-attend sa mga sessions kang mga different programs na tigo-offer ta. So ang para magibota ang pure online modality, so kita ning learning management system na ginagamit ini ang virtual campus version kang mga eskwelahan ngunyan in replacement naman sa physical campus. So may mga accounts na duman, then video conferencing kang ginagibota ngunyan na ginagamit ang Zoom or Google Meet para magkaagwan ning class or mag-conduct ng class sa grad school, for example. Thank you very much po, Sir Mike. So, mga ka-Greyhounds, base po sa mga naging pahayag kan sa itong mga bisita, dahil po magiging kaulangan kung nasaan kita, kung saan man kita naka-star, maski yaong kita digdi sa Albay, sa Sorsogon, or maski sa ina probinsya, igo nga ni po sa according to Sir Mike, igo kita mga estudyante hali sa overseas. So, dahil po kaulangan mga ka-Greyhounds, ang pag-adalta, lalong-lalo na sa University of Nueva Cáceres, natatabangan ka mo ning matatawan ka mo ning options para sa indong pagklase. Arog kang sinasabing high flex learning. Alright, thank you very much po, Sir Mike. Ngunyan si Ma'am Melvie, mabalik po kita kay Ma'am Melvie. Ma'am Melvie, ang satuya po bagang education courses, ini po preparasyon para sa indang board examinations. Ang mga courses na po baga pasiring kita duman sa indang boards. Ano po ma'am ang nagiging preparasyon kang School of Education? Paano ta pinipreparar ang mga estudyante na maging ready o maging handa para sa indang board exams? Ayan. Salamat po. Magayunin po yung hapot mo. Yan talaga ang pinaka-end kang dapat arab ka yan. So, as in mataram akong ubuson ko na ta. Aram ko makanamuyo ka na oras. Pero si mga sinabi ninda po, garo naman lang ako nakadamay sa mga paliwanag ninda. So, digdiman po, dadagdagan ko lang po itong sinabi ni Sir Mike Casubago. Digdiman sa College of Education, igwaman kami kang inaapod na hybrid. Bigo-observe naman po yan. Gustong sabihin po kayan, mga magurang, sa klase po, maski harayo, kasi bago nga ni may nag-enroll na sa Japan. So, maklase siya online lang. So, para ma-imagine ang ginaapod na high flex, so sa classroom, kung nag-face-to-face, ang iba kaya na dahil pwede magpasiring sa eskwelahan, naka-online. So, may dakulang monitor sa classroom, nahiling kang maestra. Ang maestra may mikropono. So, hinahapot niya sina sa classroom, pati sina ka-online, pwedeng mag-participate. As in, si mga working student, halimbawa, dahil makasabay sa online, sa face-to-face. Igwa kami ng Google Classroom, basta kasabihin lang sa maestra na dahil ako makadyan, dahil may trabaho ako, makakapag-eskwela man po, giraray. So magayon na oportunidad sa tuyang ng mga estudyante ngunyan. So dadagdagan ko na lang po so yan sa education. Tapos kung hahapoton mo man ako, paano nakakasiguro ang mga estudyante igwang delightful learning experience para sa indang preparasyon para sa indang future career. Igwaman kitang inaapod na MQuap, Multiple Qualification and Acceleration Program. Ini po, gustong sabihin ko yan, habang nagkaklase ka, first year to fourth year, nagtatawan minusin na ng oportunidad, makakuha pa ng ibang certificate na pag-graduate nila, multiple qualification, skill. Halimbawa, kung English major, ano pang mga sadit na skill na dapat igwa ka? Hosting, for example, event organizing, teacher aid. So, itong mga saradit na mga skill na to, pag-graduate mo, bako lang si Bachelor of Elementary Education, kundi igwa ka pang mga ibang certificate na mas magiging matibay kang graduate, mas
madali kang ma-hired. So yan, kaiba na to mga TESDA, as in iba pa na pwede nilang ko ano. Igaman kami ng inaapod na PEP, Professional Employment Program. As in yung inaapod mo, English Immersive Environment, pigte-training sa to yung mga estudyante sa paggamit kang English language, tanganing maging komportable sinda sa inda mga job interviews. Yan. So, yan po. Siyempre, gaman kita ng student coaching. Dahil tapig papabayaan sa to yung mga estudyante, taara mo na bagangunya na panahon, mga challenges, katulad ng emotional challenges, na minsan daw matalino man, pero may problema sa puso, dahil nakaka-abante. Pag-abot naman sa review, siyempre, first year pa lang, pigahandatan na yan, na dapat ang sa tuyang mga exams, nakapattern sa LET exam, ang sa tuyang table of specification, o itong mga aayos kang mga exam po na dapat siring kang LET exam. O ginigibo niyan kada exam naka-pattern. Kung paano naglo-LET exam, yun naman ang ginigibo nila. Siyempre, sa indang fourth year, igo kita ning LET review in-house, si mga faculty, pigre-review sinda, at sinigaman kitang tie-up with PNU, Philippine Normal University. Opo, tanganing siguradong confidence sinda. Pag take din ng actual exam. As in, idadagdag ko na rin, ini ang pinakamagayon ko. Siyempre, pag nag-graduate na sinda, sir, ubuson ko nang sasabihin ko ha. sa Tabang Kansamuyang Career Center, 120 days follow-up to get a job. Yun po, so tracking po, si graduate last year, 90% are hired from last year's graduation. So 90% nagkaigwa na sindang mga trabaho. So dikit na lang, 10% siguro itong habo ko magtrabaho, nag-review o nag-klase. So yun po. And then, paano man nakakasiguro ang departamento na nababalanse ang student life at saka ang sa indang buhay? Siyempre, sasamuya mga syllabus po, mga tugang, mga magurang, mga estudyante, ang mga maestra, piglalaag niyan ga boss. Bako lang si activity sa classroom, pigsisingit mi na itong mga activities din na halimbawa ang mga student organization na mga activity. So tanganing mabalanse ang sa indang mga ginigibo. Ang samo yung mga student organization hindi masyadong active. Tinataon mo ng oportunidad ini mga future teachers ta na mag-practice na, mag-asikaso ka mga programa, halimbawa, asin na kayo nagigiw, mga certificate, asin gabos na. Asin, syempre, pag-abot naman sa board exam, Sir Noel and mga tugang, kang March, i-mention ko tong last result, March 2023 LET exam result. Syempre, dyan ang perming inihiling ita, nakakaparasang ni mga graduate nindo, tabaka da imam. So, si last po, kita po, sa elementary, ang national passing rate 41%, pero ang nakapasar na elementary, BE-Ed, graduate, 82%. So, yes. Thank you. As in, ang secondary man, ang national passing rate is 47%. Pero dito sa UNC, 73%. Yan. Opo. So, no entrance exam kami for freshman dahil kami, yung mga estudyante ta, alagang UNC from enrollment to employment. Dahil ang university, totoo po sa satuyang motto, non-schoolless, not of school but of life. As in, we stick to our brand promise that everybody makes it. We need quality teachers. Ngunya na panahon, lalo na po. So hanggang may inaaki, kaipuhan may maestra. As in sa UNC, bako lang basta maestra, quality teachers. Salamat po. Yan, inubos na ni Ma'am Melvie ang sa iyang mga pahayag niya na pagkahapon. Pero impressive po na maray, Ma'am Melvie, ang nasa tuyan nagiging preparasyon sa mga estudyante. Ano po? Ano man po ini, mahihiling mo man talaga sa resulta kang mga examinations. Kung ano ang kung gaano ka ang quality kang preparasyon kang sa tuyang mga faculty para sa mga estudyante. Thank you very much po, Ma'am Melvie. Duman po kita naman ki Dean Lorly. Dean Lorly, siksik na ang ano po kaniyo, ang schedule. Ka mga pahayag mo po sa bago. Siksik na sinda sa academics. Siksik na ang sa indang mga activities as a student.
paano to po nasisiguro na ang mga estudyante magkakaigwa pagiraray ning balancing student life si buhay ninda as a normal, as a regular person. Paano to po yan na ba na sisiguro na balance po yan? Ayan, Sir Nong, salamat po sa kahaputan na yan. Talagang sabi po nga ni Ma'am Melby Casubago, from enrollment to employment. At meron kaming tagline na tinatawag na Alagang UN siya, no? Alagang UNC. So dyan po sa Alagang UNC na yan, nabanggitan na po ni Ma'am na igwa kami ng mga success coaches. Ining success coaches na ini, mga gabay ini, mga estudyante man po ini na katuwang or parang mga senior sinda, no? Katuwang ini kan sa tuyang mga freshies and other year level. Lalo na kung igwasin ng mga problema, may mga concerns na ininda kayang i-voice out sa mga faculty. So, ini pong mga success coaches na iyo po ang nagtatrabang sa inda. So, ang sa tuya pong mga student activities din, naka-program na siya na, kumbaga, po basta-basta ma-i-interrupt ang classroom instruction. So, igwa naman po kitang mga school calendar para sa yung mga activities, like intramurals, inter-organizations, and many more. So, and i-highlight ko lang po, sa ngunyan pong semester, igwa po kita ning, sabi mi kaini, thanks God it's Friday. So, may TGIF program kita na every Friday po, magkakaigwa kita ng mga series of presentations dyan po sa monument ni Lola Brown. So, may Netflix, may mga kakan-kakanan dyan. So, may mga activities po na pwedeng maglibang, mag-socialize ang sa tuyang mga estudyante, magkarakan-kakan dyan, magturo-tambay, na kung saan, kumbaga, that's a way to relieve din po yung stress nila for the whole period, no? For the whole week. So, yan po yun. And, dagdagan ko na lang po yung sinabi ni Ma'am, igwangan po kita, po, totoo itong flexible schedule po sa tuyang mga estudyante. So, ay rin po sarap po yan sa paagi para balansyado po ang buhay ninda sa student. Taday po ninda kaipuhan na every time nasa classroom, every time nasa LMS. So may mga schedules po na free and sa tuyang estudyante. So sa tabang po yan sa tuyang learning management system. So mas madali po na ma-access nila ang sa indang mga lessons. And syempre po, ipahuhuri inaapuntang expanded opportunity. Yan. So, minsan po may mga pangyayari sa buhay kang estudyante na daig maiiwasan. So, sa UNC po, halita na po ining pinapractice that we expand opportunities to our students. Kung daig niya nagibong niyan, so tatawan na po siya ng tsansa na ma-deliver niya po, ma-demonstrate niya si outcomes that is required by the curriculum from these students. So, kino-coach ang estudyante, tinatawanan ng extra time to comply, and syempre, may gabay po yan kang professor ninda para daiman po maano si estudyante. Minsan po kaya, Sir Nong, may mga aki na mararahay sa klase pero nagkakaiwan ng mga stress or mga problema, external problem or family problem na daiman po talaga naiiwasan yan. So we really expand our opportunities, we give instruction, we give consideration to these students. So, and syempre po, pag potential ang estudyante, may magayon na academic standing, we provide po scholarship program digdi sa mga aking ini. So, no need na to apply kasi automatic na po i-generate sa indang mga general weighted average kan sa tuyang registrar's office if they qualify for that scholarship program. So, bako pong araw kang sa kaitong panahon na kailangan pong mag-apply, kailangan pong mag-submit, magpila, araw kayan. Sa Satuya po, mayong pila, mayong application, automatically, pag marahay ang performance mo, i-generate yan kang system, scholar ka. Registered na yan, yaon na yan duman sa accounting. So, seamless po ang proseso. Kaya, magayunan po siyang practice na dapat sinishare sa Satuyang mga paradangog, no? Lalo-lalo po may mga kapasidad dyan na maging scholar. So, pwede po kamo sa UNC, welcome kamo sa UNC. And syempre po may mga skills man, araw kang skills sa taekwondo, sa volleyball, basketball, swimming, okay, mga athletes, no? May mga scholarship grants man po na tinatawaan sa Tuyang University para sa INDA. So,
yun lang po, Sir Nong, ang mga karagdagan ko, no? So, sa satuyang mga estudyante. And syempre po, pala, habo ko palang, dahil ko i-give up itong MQAP program ni Sir, no? Kasi po, nabanggitan ni Ma'am, may distinct program din po kaya ang criminology, no? May sa diriman po kaming MQAP program, aside po duman sa EIE skills certification na nasabi na ni Ma'am. So, sa criminology po, igwaman po kaming tiga-apod na mga we call this as eligibility exams, no? As a support to our students for them to be employable. So, yan po dyan ang AFSAT examination, yung sa Armed Forces aptitude exams. So, sa tuyong mga estudyante po, pinapateknika yan. And syempre, before we allow them to take, we do coaching, no? Para makapasa sinda sa examinations na yan. So, para yan pa sinda sa pag-aral, may nakahanda na. May naka-ready ng trabaho or may naka-ready ng eligibility sa inda na anytime pwede po nindang gamiton yan, no? Sa indang pag-apply. So, meron din po kami, Sir Nong, na wino-workout, ito currently sa criminology, wino-workout mi ang NAPOLCOM exam and civil service eligibility exams program, no? So, mga review programs po ito na sisiguraduhan na po na makakatabang ini sa tuwing estudyante para po pag nag-apply sila ng trabaho, qualified po sila. Kasi syempre, ang law enforcement agencies po natin and other government entities, they requires applicants with hindi lang may skill certifications, pero dapat meron ding eligibility. So, idagdag ko na po, Sir Nong, sa TESDA, ang biology program mo po kaya, digdi sa UNC, iba po siya ng mga certifications from the TESDA. So, naka-embed naman po yan sa curriculum kang mga aki. And of course po, sa Red Cross din po. So, lalong-lalo na po yung sa emergency and disaster response, basic life support, criminology and biology students po, integrated po sa indang curriculum ang training po from training and skill certifications from TESDA and from Red Cross. So idagdag ko man po, Sir Nong, itong training kang mga aki sa LinkedIn, sa Google, and sa Coursera. And sa PEP naman po, igwa kami ng tinatawag na partnership with the S2S Academy na kung saan tigtitrain po ang satuyang mga estudyante how they will pass the interview and how they will prepare their resume and other records or files that will be needing in application. So, saro po yan sa mga highlights man kang MQAP program kang samuyang department na Criminal Justice and College of Arts and Sciences. Parehas man lang ini, Sir, nung kahit tinatiga-apod tang micro-credentialing, no? Na piga-accept sa mga international arena. So, we're in here po. Naka-embed talaga siya duman sa subject. So, baka siyang magabat na parang daiisipin kang akin na dagdag siya sa requirement. Kundi po, yaon na siya dyan. Embedded na siya. Kumbaga, yung course outcomes ng mga aki aligned na si MQAP program na gigibuhon ninda. So, sa wrong delivery lang, they already have the stackable certificates na pwede nilang magamit when they apply for work. So, ang samuyang curriculum din, Sir Nong, fits po siya sa industry needs. Inadanan mi po yan, katuwang po ang mga industry partners, nagkaigwa kami ng review and development ang curriculum and instructional plan. In fact, sa mga signatory kan sa mga silabay, iyo po ang partner, consultant, or partner agency. So, tangani pong masiguro na align po ang skills ninda, kining sa tuyang mga aki, kining mga estudyante ta, align sa skills na nire-require po kang industry. So that pag nag-vlog sinda duman, aram na ninda kung paano gigibuhon ang trabaho and igwa na sinda kay itong preparedness na piga-apod. So kaya nga ni po ang mantra po talagang pigpa para taram ta iyo ining from enrollment to employment kasi totoo po talaga yan. Bako siyang madali pero since pigigibutan na siya, so para sa tuya madali na lang siya, no? So ang purpose ta kaini syempre matawan ning best services ang sa tuyang mga estudyante even after graduation. So, yan lang po, Sir Nong. Thank you very much. Talagang yun na yung totoong yun na. Anyways, ma'am, Dean Lorly, message mo na lang po, ni last na ini talaga. Ano po ang message mo sa mga estudyante na, or mga magurang na until now, nag-iisip pag-iraray kung ano ang course na gusto nindang i-take or nagpiisip-isip na sinda na gusto ninda mag-criminology pero di ninda aram kung sain. Ano po ang message mo sa inda?
Ayan po, sa mga magulang po, sa mga estudyante nagdadangog. So, ini lang po ang masasabi ko. Mag-enroll na po kamo sa UNC kasi sa UNC we ensure that you are future ready. Igawa po kaming 4 courses na nakahanda po para sa inyo under my program. Iyo po ang criminology, psychology, biology, and political science. Sa political science po, maging, ito po yung namin, narrative dyan. So, sa political science, master the arts and science of good governance, law and human rights, lead social transformation, and nation building. So, sa mga enthusiasts naman po sa psychology, so what we promise is for you to be a compassionate and a future-ready mental health advocate and industry leader for a better tomorrows and for the greater good. So, syempre, dahil pumapahuri ang biology, so ang Greyhound Bio students today will be a scientist, a researcher, and a physician tomorrow. So, kaya po, mag-enroll na sa UNC. Tangani pong magkatutunan po ang mga pangarap kaining mga aki na ini na maging employed, maging asset kang sa tuyang gobyerno sa mga maabot na panahon. And syempre, last na ini Kuya Nong, sa criminology naman po, iniimbitaran ko po kamo nga boss to join our elite troop and be a courageous, just, and empathic leader of justice, law enforcement, and public safety administration. So, in criminology po, we will serve the nation, we will build a nation. So, enrollment po is ongoing. So, dahil po mag-hesitate na mag-contact po kay Ma'am Janet through the Facebook page of UNC Criminology, Arts and Sciences. Pag in-access po ninyo ang mga Facebook page na yan, it will redirect you to the enrollment, online enrollment system of the university. So, napakadali po ng process. Dahil mo kayo po mag-igli sa UNC para mag-enroll. Just do it online. Basta po may GCash, Iguang Paymaya, o may bangko dyan sa lugar mo, enrolled ka na po kayan. So, thank you po, Kuya Nong. Thank you very much po, Ma'am Dean Lorelie Tanhay. Ngunyan po, si Sir Mike. Sir Mike, last question ko na po ini para sa imo. Sabi kung ang mga college departments ta po tigre-ready ninda ang sa indang mga estudyante for employment arog kang permita sinasabi baga sa UNC na from enrollment to employment sa School of Graduate Studies po sir sa intasinda ipinipreparar ang sa tuyang mga nag-e-enroll sa School of Graduate Studies. Yeah, sir, aside from, of course, ang iba sa tuya, sa grad school, ang iba, naghahanap pa ng work. So, in addition to that, naman sa mga nag-work na, pigpaprepare sinda para maging mas effective sinda sa sindang current work. And of course, in addition, sa mga credentials sa mga kaninda sa graduate school, makatabang sa sindang promotions. So, yan man ang pinaka objective kang School of Graduate Studies. May improve si practice ninda sa existing na work ninda or sa future field ninda na kung gusto nindang maglipat ng field and matabangan sinda sa pag-promote kang sa indang career. And then ang aram ko po igwaman ning MCOP ang satuyang School of Graduate Studies. Sir Mike, baka igwa ka pong more information about sa MCOP kang graduate school. So igwaman kitang MCOP. So basically igwaman kitang Coursera pero ang pinaka I think na relevant na program dyan sa question mo is the work-based modality of the School of Graduate Studies. So, kitang work-based modality, ibig sabihin, si mga nagtatrabaho sa specific na partner organization kang School of Graduate Studies, ang dahil na nila kaipuhan na mag-attend ng mga regular class kang School of Graduate Studies, instead, ang gigibuhon nila is to document their projects duman sa workplace nila. So, pwede silang mag-implement, mag-propose and implement ng project duman sa workplace nila. For example, kitang mga students, work-based students na nakabase sa Metro Naga Water District. So, ang project nila, si mga katabang duman sa Metro Naga Water District. And ugaman kita ng probe instructional design. So, ang apod ka ni problem research outcome-based education. So generally, halos gabos na estudyante digdi, naka-experience kang probe
instructional design. So, for example, sa tuyang Master in Public Administration, nagkagawa sila ng partner organization. So, recently, duman sa previous na Nurture Research Forum na ginibok ang summer, ang Master in Public Administration students nagpartner sa Calabanga Water District. So in fact, si General Manager kang Calabanga nag-attend duman sa research forum to provide parang feedback na experience nila duman sa pagkikipag-partner kang UNC School of Graduate Studies duman sa Calabanga Water District. So ang pinaka-project na ginibok ang Master in Public Administration students, nag-design sila ng online inventory management system for the Calabanga Water District para mas ma-improve si delivery kang services kang Calabanga Water District. So, iyan sinaging project kang MPA. Sa Master in Business Administration naman, for example, nakipag-partner sila sa group of coffee farmers diyan sa Tinangis, Pili. So, tinabangan nila si mga coffee farmers kung paano ma-package ang sa ilang product and paano mas magkakaagwas nila ng mas dakulang benta duman sa mga products na na-harvest nila sa coffee farming. So, na-invite naman si leader kang coffee farmers duman sa research forum and nagtao sila ng testimony na talagang nakatabang sa to yung mga estudyante. So, ang ibig sabihin kani, ang mga students sa School of Graduate Studies, bako lang promotion si tigi-aim nila, kundi ma-improve sa ilang skills and makatabang din sa community. So, tigi-encourage ta sila na mag-partner sa mga organizations outside the community para mas matabangan ining mga community na ni or mga organizations na ini na ma-improve ang services nila sa tao. Alright. So, thank you very much po, Sir Mike. So, bako lang po talagang pag-graduate ang aim kung sa tuyang mga estudyante sa School of Graduate Studies. Ini po para din makatabang sa community. Di ba po? And nakatabang ka na, mapapadali paan sa imong pagklase or pagtatapos sa School of Graduate Studies. Alright. Thank you very much po, Sir Mike. Any last message po sa mga gustong mag-enroll sa tuyang School of Graduate Studies? Okay, so mga professionals pa po dyan na dahil pa naka-enroll sa School of Graduate Studies. So, ang School of Graduate Studies po nag-i-ensure ng quality education para maserbihan ang mga professional development needs kan sa to yung mga professionals digdi sa Bicol and digdi man sa ibang place kang nasyon as in sa luwas kang nasyon, mga Filipino professionals outside the Philippines. So, ang sarap kaya na indicator is ang School of Graduate Studies nagsasubmit sa PACOCO accreditation. So in fact, magkakaagod kita nagpe-prepare na kita for the preliminary visit sa satuyang Master in Library and Information Science and Master in Public Administration for the PACOCO visit. And nagpe-prepare naman kita for Level 3 accreditation kang Doctor of Philosophy, Major in Behavioral Management. So currently Level 2 sinda, then preparing na po for Level 3. And currently Level 3 ang Master in Business Administration and Master of Arts in Education, and nagpe-prepare na din po kita for Level 4 accreditation. So higher, we are aiming for higher quality kang sa to yung pigpa-provide na education services sa to yung mga professionals digdi sa laog and sa luwas kang nasyon. And going international na din po kita for the Master in Business Administration and Master of Arts in Education, nagpe-prepare po kita for AUN certification. AUN is ASEAN University Network. So this is similar to, parang parehas siya kang PACOCOA, pero international level siya. So ASEAN nation. So like Thailand, Malaysia, Singapore. In fact, I was accepted as one of the assessor of this AUN certification body. Then in the near future, probably, I will be assessing programs outside the Philippines kasi di po kita pwede mag-assess ng programs inside the Philippines as a Filipino. Congratulations, Sir Mike. And thank you very much po sa iba sa mo yung unya na hapon. Lalo na Ma'am Melvie and Dean Lorly, thank you very much po sa ibasa sa mong programa ngunya na hapon. Mga ka-Greyhounds, para sa mga kahaputan and mga inquiries na igwa kamo, pwede po kamo ngunyan
mag-upload or text sa samuyang hotline na 0963-203-9151. Or kung igo po kamong gusto nindong magpatabang sa enrollment, kasi I'm sure ang mga sa to yung mga paradangog yaon digdi sa Albay and then ang UNC na sa Camarines Sur, pwede po kamo magpatabang sa enrollment. Maski po kamo harayo, mag-upload lang po or mag-text or sa 0956-130-1775, as in sa 0907-1566898. Hanapon lang po nindo si Miss Janet Cantor. Okay. And pwede man po kamo mag-email sa samuyang admission@unc.edu.ph. Yan, Sir Eman. Yaon ka pa dyan, Sir Eman. Yes. Yeah. Siya ang pakiras nung and salong dakulang sa kanya na pagkaldaw. Sila Sir Mike, sila Dean, sila Ma'am Melvie, and sa gabos ni Dadogman. Grabe pag si discussion, no? Dakulo na bet na updates ang sa tuyang mga guest mo niyan, and full house talaga ang information from our guest representatives from our departments. So welcome pa din ang sa tuyang mga estudyante na mag-enroll sa UNC. Sabi nga kasi Sir Nong, no? Pwede ka mag-enroll via online for you have inquiries, pwede ka mag-text, pwede din ka mag-upload sa mga numbers na tigsabi Misubago. Sir Nong? Alright, so although po nagpuuna ang klase kan sa University of Nueva Cáceres para sa school year 23 to 24, they pa po nagpupunduan enrollment. Pwede pa po kamo mag-enroll. Magbisita lamang sa www.unc.edu.ph or upload lang sa 0956-130-1775 and 0907-1566898. Hanapon lang po si Miss Janet Cantor. Okay, bago tapusin na sa tuyang programa, arog po ka nasabi ni Sir Eman Casubago, kami po matao ni 5 special prize para sa 5 inot na makakapag-register ngunya na aldaw sa www.unc.edu.ph and i-click lang po nindo ang apply now. After po nindo makapag-register, pwede i-screenshot po nindo ang sa indong registration and then i-post lang po sa comment section kan sa tuyang Facebook Live. Facebook Live po kan DZGB online, News Online, or sa Facebook Live kang University of Nueva Cáceres, and then tatawan po kamo ning special prizes. Alright, bago po magtapos, bago ko po kamo iwalat nunya na pagkahapon, gusto ko pong batiyon ang mga admissions officers sa University of Nueva Cáceres, AMSCO office. Ini si Ma'am Janet Cantor, yaon dyan sina Sir Juni Orante, Christian Malagueño, si Marichu Cesar, si Sir Peds Pasaba, si kaibanan ko niyan, si Joshua Camposano, and then si Nafe, sina Alvin, si RJ, si Angie, and then si Ma'am Angie ulit, and then si Hermie, kay ba namin po sa opisina naman si na Sir Bern, si Sir Ma'am Faye, and then si Sir Joel. Thank you very much, Sir Joel. And then especially kay Ma'am Ruby. Si Sir Peds Pasaba. Nabanggitan ko na si Sir Peds, not listening ka, Sir Eman. Yan po si Sir Eman, kay ba namin man po yan sa opisina. And then, lalo na si Ma'am Ruby Bandola. Okay, and Sir Eman, may gusto ka pong mensahe na gustong iwalat sa satuyang mga paradangog? Mensahe siguro, no? Excited na maging part mo yung institution ang University of Nueva Cáceres, and exciting ang sa inyong pag-aadal. Sabi ko nga so og message, UNC will be home where you can live your dreams truly. So mas maging matibay, mapusog, as in mas tarabangan tang maging matagumpay ang sa inyong pagkasi, ang sa inyong vision, mapagawa ko ning maray na trabaho, as in maging matagumpay sa buhay.
Alright. See you in UNC. See Thank you, Sir and Nong. Thank you very much, Sir Emma. See you in UNC. Oras na po para kami magpaalam mga ka-Greyhounds hanggang sa susunod na edisyon na naman kan sa tuyong programa ang kang University of Nueva Cáceres and UNC on the air sa DZGB. Ako po giraray si Nong Gutierrez ang sa indong kaibayan sa pangutuhan asin sa pahiran-hiran. And then sa UNC po mga ka-Greyhounds makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay. Diyos mabalos po mga ka-Greyhounds. Madadangog sa DCGB ang UNC on the Air on July 15 kada Sabado, alas 12:15 nin udto. UNC on the Air, hatod sa Indo kan University of Nueva Cáceres. Sa Indong mahihinanyog ang mga programa kan UNC kasin mga impormasyon para sa dikalidad na edukasyon. UNC on the Air. Sa Indong makakaiba si Noel Gutierrez, asin ang presidente kan UNC, Madam Faye Patria Lauraya. Be future ready at UNC. UNC on the Air. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of